Karai Wa mying ningsang hpe shakawn ai. Chyoi pra laban nhtoi hta e yawng hte gumra mai hkrit lu ai Karai Kasang a chyeju rai nga ai. Shawng na daw gaw, Myen hpu tsun na le, ahkyak ai re ngu na hkam la majaw Myen hpu tsun na le. Aw, nga ai. Aw, rai sai, rai sai. Rai sai, lang gaw, Jinghpaw hku sha de ai. Ya ngai, ndai IKBC nawku hpung na lam hpe myit yu ai. Myit yu rai yang gaw, mungga ga baw hpe myit naw, Hkristu a hpyen ma kaja zawn ngu hpe, ga baw hpe dai jaw ai. Ya teng gaw, hpyen hte seng nna, grai popular byin taw nga re nna gaw, hpyen lam tsun yang anhte grai chye na lu ai. Ndai kaw bai du wa ai lam hpe ma bai myit yu ai. Dai majaw, ndai IKBC nawku hpung hte seng nna, Karai Kasang hpa baw yaw shada nga ai kun ngu hpe e, chyum masa hku na machyi mi shaleng di na n-gun jaw mayu re. Buga de e ngai Chyum jawng kaw e, sara manang ni hte jawm jahta ya na anhte a majan lam ni, mabyin masa lam ni hpe anhte jawm tsun jahta, garai masa lam ni hpe anhte jawm myit ai. Shaloi ngai gaw, Manmaw de na sara manang ni hpe rau na shanhte hpe shading nna ngai tsun ai. Ya na mabyin mahkra kaw lit gai kaba gaw nanhte re yaw. Shanhte gaw ngai hpe tsun, taw gara hku nna yawng hte seng ai yawng na lit hte rai nga ai. Anhte Manmaw ga de nga ai ni wa hka kap, hka kap u zawn nga wa i, ngai gaw chyum masa gaw tsun ai. Chyum laika gaw, Karai Kasang duk kayat dat yang mung, Israela masha ni, chosen people ni gaw hpaw sha ai. Kumhpa shagrau yang mung, dai ni grau lu ai. Anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni gaw yu dat ai shaloi, KBC labau ni hku mi yu yang yu, Manmaw gaw Kachin Holy Land rai taw nga ai. Hpa majaw Kachin Holy Land ngu tsun ai i ngu yang gaw, sasana sara ni du wa na shaloi, hkyip kai shara grai nga ai. Myitkyina kaw yu na i, Samung de Lashaw Gut Hkai Sinli, dai ten hta grai hkyip taw sa ai. Gade mi hpa mi rai tim pyi, ram ram ndai lu ga na, ndai hkawhkam, hpunau Myen hkawhkam ni hte matut mahkai na buga lam ni hte grai grai galu kaba sa. Rai tim, mu kau ni, dai ni hpe n lata. Ndai Kachin amyu ni a matu nga shaloi, Manmaw hpe lata. Anhte kadai n mai tsun ai i? Manmaw hpa majaw lata ai, Hpya Htakin myit na lai n mai i? No, no one no. Shi kam ai hpe lata ai, shi htup dum ai majaw lata ai, kaning n chye di ai. Dai majaw, ngai gaw sara manang ni hpe tsun ai. E, langai sha mai myit la, yu yu masha hku myit ga ngang gaw, nanhte nan Manmaw kaw sa nga ai gaw, wa hpyi sha la ga rai sai ga rai. Mi kaw na dai kaw n shangai, dai kaw n nga yang gaw, n ra na wa, ngu i. Kaning n chye di ai. Majan lam hku anhte bai yu ga. Majan lam hku yu ai shaloi mung, ngai galoi mung interpretation galaw ya i? Namka na asuya hpyen la ni mung, grai kam gasat na n re, ahtet amying majaw, lai mi wa shala na matu hte pressure jaw na matu sha re. Anhte Myitkyina kaw nga re majaw chye. Ngai Myitkyina kaw nga. Pressure na matu shanhte gaw n-gun, hpyen n-gun kaba majaw pressure na matu kanawng ai lam. Rawt malan ni nga yang gaw, ya gaw, kani ya, nang hpam hte ngang gaw n-gun n nga sai ngu dai ram sha le. A gasat n-gun n nga sai ngu, pressure na ram. Rai timung, kaja kaja majan lam bai, kam byin n kam byin, htaw de manang la ni mung grai kam gasat na n rai. Hkum gasat ngu timung n mai re na nga taw nga na dai hku i, ceasefire hpang kaw nga taw nga gaw, Manmaw kaw majan byin mat sai. Anhte chye hte maren, majan byin ai shara, ya ngai dai bum bai malap nga sai. Myit mada sha re, dai kaw byin mat sai. Majan npawt hpang mung man maw re majaw ngai manang ni e tsun ai. Majan tsim na mung man maw gaw shakre na ra ai. Hpa majaw, Karai Kasang lata da ai shara rai mat sai. Karai Kasang lata da sai nga sai kaw na gaw, quality hte n seng, quantity hte ma n seng, hpa hte ma n seng ai, akyang hte ma n seng ai, Chyum laika masa hku rai nga ai. Majaw shanhte ngai tsun, anhte KBC hpung masha ni hku tsun ga nga yang pyi gaw, anhte du ra ang ai, du ra ang ai shara masum nga ai, ngai galoi mung tsun. Du ra ang ai, n du n mai n re, n du n mai gaw anhte htani htana e, dai gaw anhte hkawng hpang prat, dai gaw n du n mai, anhte makam sham dai sai. Rai timung, du ra ang ai gaw, KBC hpung masha yang gaw nambat langai, man maw du ga ra. Jinghpaw mung kaw nga, Myen mung kaw nga ting, man maw kalang pyi n du ga ni nga lu. Dai Kachin Holy Land re ai. Chyoi pra ai lamu ga nsa kabye ai wa gaw, shaman chyeju de mi daw mi naw tsan taw nga. Man maw de gaw sa kabye kaw na majan shara lu nga n re. Chyum masa hku tsun ai hte re. Chyum masa. Myitkyina mung ahkyak ai, shi a sasana daju shara ni re ai. Samung, Kutkai, Sinli ga mung ahkyak ai. Rai ting, grau ahkyak di gaw man maw re ai. Man maw masha ni hte n seng ai, Karai Kasang lata la hte seng ai. Dai majaw, man maw. Nambat lahkawng gaw, anhte du ra ang ai ngu hpe tsun ai. Sasana shawng du ai, anhte gaw sasana sa America le du taw sai ya. Du ra ang ai langai gaw du taw sai. Man maw de du n du jawng ngai n chye. Ngai chyawm gaw du sai. N du mung n mai. Nye nu nan man maw num rai nga. Nga mayu ga gaw wa ra ai. Ngai gaw automatic. Man maw nu nga kasha re majaw ngai gaw man maw ga gaw du mat sai. Masaw ngu na gaw, Chyum laika na Holy Land, chyoi pra lamu ga, Israel. Tsun yu ga ndai gaw, du ra ang ai hpe tsun ai. N du n mai hpe tsun ai n re. Anhte Karai Kasang a lata la ai lam hte, shi galaw wa ai lam ni hpe yu ai re. Rai yang, ya ngai ndai hpa baw hpe tsun ai i? IKBC nawku hpung de she nang ngai myit yu. Ngai chyum masa hku myit yu. Masha lam hku n myit ai, mungdan lam hku n myit ai, htaw htaw le le hpa hku n myit ai, chyum masa lam hku myit yu shaloi gaw, IKBC nawku hpung gaw, Chyum laika hku yu yang, Bethlehem hte bung taw nga ai. Ngai dingdaw dat yawng, Bethlehem hte bung taw. Anhte Bethlehem nga hte anhte chye sai. Bethlehem ngu gaw, mungkan ning hpe hkye la ai, Madu Yesu Hkristu shangai wa ai shara. Bethlehem nga ra nga i, shi na ga madung Hebre ga, Beth ngu gaw nta, Lahem ngu gaw food, bread hpe tsun ai, house of food rai nga. Dai ten gaw, Roma ni up ai ten gaw, dai gaw, manu mana lusha htawkpan ai shara e, support galaw ai shara, mare rai nga. Hpa majaw Bethlehem, Bethlehem a lam hpe tam yu, Chyum laika gaw tam yu, sawk yu. Kaga laklak lalai hpa n mu ai. Bethlehem hte seng na dai house of bread, house of food, dai sha, lusha wudang shara ngu na shamying da ai, dai sha nga. Kaga laklak lalai, anhte ningbaw ningla ni tam yu tim n mu, hpa n mu, tim, Madu Yesu Hkristu shangai wa na shara gaw Bethlehem gaw rai. Anhte chye ai gaw, Chyum laika gaw, anhte gaw popular hpe sha grau madat ai. Anhte chye ai gaw, Israela masha ni na mungdan lam hpe tsun yang gaw, Jerusalem rai nga i. Jerusalem, makai popular byin. Jerusalem gaw Yesu wa ga law shara ai. Karai Kasang a mungdan lam hte seng na dai gaw wa dangrang ga law hkat na, ni gaw wudang ntsa lung na matu dai gaw rai. Bungli masa rai. Rai timung, Karai Kasang a hkye la lam shabyin na matu shangai wa ai shara gaw, Bethlehem. Myihtoi laika hkan e yu ai shaloi, Bethlehem ngu gaw da e, kachyi sha law hpa pyi n re ai. Rai timung, Israela hpe hkye la na matu dai kaw na pru wa na le? Why Indianapolis? Anhte n chye. Hpa majaw IKBC, nu wa nu, ngai mung n chye. Ndai gaw Karai Kasang hte seng ai bungli re ai majaw, ngai mung n chye, nanhte nang kaw nga ni mung chye na ahkang n nga. Kau ai hpang e anhte sumsing mungdan lu shaloi hpang san la ga i. Hpa majaw, Indianapolis, hpa majaw, America daram kaba kaw IKBC hpe lata rai ngu, nanhte bai san, ngai mung bai san la. Chyum masa hku myit dat ai shaloi, amazing, wonderful. Ni na Bethlehem hpe lata la ai zawn, Indianapolis hpe America gaiwang kaw KBC makam hkinghkau nga ai matu, Holy Land hpe, Holy Land site hpe ndai kaw shapye ai. Kadai n lu n dang, ya ngai myit yu ai daw ngu dai hpe tsun ai. Ndai gaw anhte nga ai ni, lai wa sai ngai 2012, 13 gaw nang kaw du shaloi yu dat ai. Anhte nang kaw nga ai ni mung, tinang hkum mung, tinang dum ga, anhte kadai mung qualify byin ai masha ngai mung n nga. Chyum masa hku tsun ga nga timung, qualify gaw hkum sa tsun sa. Makam masham, gade lam sadi dung ai lam ni tsun tim, frame kata gaw n sham. Anhte hte n seng. Hpa majaw Chyum laika gaw myit sha, ngai lata ga gaw lawm ai. Yawhan daw kaba 15. Yawhan daw kaba 15 kaji 16 gaw hpa baw tsun ai i? Yesu gaw sape ni hpe tsun ai. Nanhte ngai hpe lata la myit dai n rai, ngai she nanhte hpe lata la made ai rai nna, nanhte gaw pru sa nna asi si na hte, nanhte a asi grin nga u ga, ngu nna mung, nye a mying hte Wa kaw nanhte hpyi mahpyi lu la mu ga, ngu nna mung, ngai nanhte hpe san da masade ai. Yesu gaw, sape ni gaw shanhte na wa yang gaw, loi she n shadu wa i, yawng hta shanhte ni gaw lami htu sha pyau myau ai majaw, Yesu lata la hku loi zawn nawn wa sa ma. Dai majaw Yesu shadu ma, nanhte ngai hpe lata la n re, ngai mahtang she lata la. Dai majaw Karai Kasang a lata la lam gaw anhte no question i, anhte hpa san na lam n nga. IKBC hte seng nna, dai ni, ndai a madang kaw du wa, ngai yu nga, nawku hpung ni law law, hpung-woi sara yak gaw nga, nawku hpung langai ngu gaw, shi a nawku hpung a hkrang masa hku na woi ai ni nga, anhte a social gathering hku sha gaw anhte n lu ai. Rai timung, yak nga, IKBC ni gaw ashan pe hte re, hpung-woi sara ni, ya shaw na gaw, Doctor Maw San Awng nga gaw, ngai pyi bai htat hkra re, masha ni gaw she yak taw, nanhte gaw aning karin ngu ndai wa rai nga. Kaga ni gaw, la, poi taw kalang sha na matu pyi tsawmra la taw nga, nanhte gaw kadai she n sa jaw ai rai. Tsun yu gaw, Karai Kasang a ndai hpe lata la ai lam hpe anhte n myit dum ai shaloi gaw, ya atang ahpa sa, dai majaw ngai hkau ni hpe ngai, Indianapolis, IKBC kaw na hprawng na hkum ye. Ndai kaw na yen ai hte gaw, anhte na Manmaw kaw na Kachin Holy Land kaw na htawt ai hte maren sha ai. Masha n nga tim pyi naw, nta gaw present rai taw ga. Lup baw ya ai. Tsun yu gaw, ndai kaw gaw Karai Kasang lata la shara ai. Israela ngai lai wa sai ndai kaw n sa shi yang, Karai Kasang chyeju hte KBC bungring dap ni hte February 6 kaw Israel mungdan de sa byin ai. Israela masha ni dai ni ten du hkra shanhte ndai hpe, mungdan hpe matsing ai gaw, anhte political issue man de, pure religious issue man de, religion lai man de. Shanhte gaw, ndai gaw, Karai Kasang e lata da na shabyin da re majaw, ndai hpe hkrap matsing yang, n hkang yang, Karai Kasang pawt ai wa grau ni a ma, masha pawt ai gaw n hkyak ai. Karai Kasang pawt yang, shanhte labau kaw katut sha wa n loi mat sai. Dai sharin la sai majaw, n mai ai. Ndai lamu ga gaw asak hte galai na nan, ndai gaw ngai shakut ra, shanhte dai hku she re ai. Ngai sa du yu yang, ala, Israela mungga ngu rai nga. Chyum laika kaw na ga nna ngai gaw, Chyum laika hpe madung dat na hkaja i, Chyum jawng hkaja de, ga shaka dingsa bai madung bai rai, sa yu, tsit dat pyi chya ai gaw, myit pyi htum ai. Israela lamu ga hpe mu magang, anhte a shara ni grau nan yang, ga shadawn langai hpe sha ngai tsun na, Karai Kasang anhte masha hku tsun ga nga gaw, grai yetset de nga i? Rai nan zingri ai ngu na, Israela mungdan hte shi a htingbu mungdan ni, kaga law law n tsun mayu ai Jordan, Jordan ni gaw, Jordan mungdan gaw, Chyum laika hku nga Esau amyu rai nga, Esau amyu ni. Jordan hte Israela lamu ga jarit ngu gaw, dai hku ga ga jarit ai rai, hpa kaga mi n rai, masat ai jarit. Hka pyi na n din ai, hka din ai n re ai, dai hku, Zaibu jang ga ngu i, dai hku sha rai. Israela jarit lu hkra, hka hpe pe hkying hku na awuzi htu na, pe hkying hku awuzi htu na lu ai hka gaw, panglai hka sha, jum hka, mu, nang na Israela mungga na yitan, anhte na n-gup hte gaw chyi byin byin, anhte gaw grai mu ai lu ma na rai. Jum hka hpe shanhte gaw hka san bai galaw ai. Israela lamu ga ma ndai gaw jarit ai sai, hkum ai hte Jordan ai sai. Jordan lamu ga nga hte, ga sau ma kut, hka ma she, jarit kaw kalang ta, Karai Kasang mung chye chye wa, dai hte gaw, dai majaw ga baw hpe, ngai ya nanhte hpe n-gun jaw mayu ai. Chosen people, chosen buga baw. Kasa Pawlu gaw Timohti hpe tsun ai ga re. Lahkawng Timohti gaw, kasa Pawlu gaw, Lahkawng Timohti daw kaba 2, kaji 3 gaw, kasa Pawlu tsun ai. Hkristu Yesu a hpyen ma kaja zawn, ru tsang jawm hkrum ga. Hpyen ma kaja nga ngut ai hte kasa Pawlu tsun ai, ru tsang jawm hkrum ga. Dai ni anhte ndai hpe n chye na, popular gaw, popular masa gaw anhte blessing ngu hpe, anhte ra ai something lama ma hpe lu yang, ndai gaw blessing ngu hku chye na. Karai Kasang shabyin ai gaw amazing hte rai. Shinggyim masha ni myit yang n dep ai hku she shi shabyin ai. Ru tsang ngu tsun ai shaloi gaw, ndai suffering langai mi gaw, anhte tsun nawn ai gaw, suffering langai mi gaw, tinang na matu prat ai, hpang hkrat ai, machyi ai hku chye na, no. Dai ga shadawn hpe anhte kanu nu ni hpe san yang rau chye ai. Nu na ni nanhte ma shangai kaw na tsawmra mi malai lu mat ai i, ngu dat hte kalang na chye sai ya. Ma langai, na um na sinbin na ndai shangai ngut na tsawmra baw na gen byin mat wa ngu gaw ngai, anhte Hkristan mungkan gaw gaw n na, gade shangai, naw pyi shangai jat ra ye. Dai machyi ai hpa ngu hpe, wo nu kaw byin ta. Ndai ma langai mi ya nang gaw, manu na ndai jat wa ai, ndai hpe yu, bu n-gun lu, bai shangai jat. Madu wa ni pyi, ai, bau ga de mi yak wa ai, yaw na nga ting shangai na ni mahtang. N ra, ye, jin jin she rai nga. Ndai rai sai. Suffering hpe blessing chye galaw ai ni gaw ndai rai sai. Karai Kasang a kasha ni, Karai Kasang a amyu ni gaw, suffering gaw she amyat chye tam ai. Machyi ai tsinyam gaw amyat chye tam ai ni gaw, dai Karai Kasang hpe atsawm chye ai ni rai sai. Machyi ai tsinyam n nga sha, ahtau nai nna, i blessing chye tam ai ni gaw, dai grai naw ra. Anhte nang hku tsun ga nga, standard hku tsun ga nga gaw, mula tan tsang ngu ga le, kamsham gaw, daksu level n du ai. Shi na level hpe tsun ai shaloi, dai ni the suffering hpe blessing shabyin shangun ai Karai Kasang re. Kasa Pawlu mung nnan taw shi hte hpunau n chye na, galaw mat, galaw mat yang shi mahkrum madup ni hku, mahkrum madup ni gaw shi hpe sharin, sharin yang, hpang jahtum gaw, nawku hpung gaw, Timohti, shi e shatsam ga tsun ai shaloi shi dai sha tsun ai. Hkristu a hpyen ma kaja zawn, ru tsang jawm hkrum ga, hpyen ma nga na ngai nang gaw, detail e kata lam n tsun sai. Myit anhte kahti galai gaw, gara hku hpyen hkying hpe gara hku hpun ra ai ngu lawm sai re majaw, ga myit n tsun sai. Ya tsun ai gaw, ru tsang jawm hkrum ai, ngu ai, hpa baw a majaw ta? Hpa majaw ra ai, ngu ai hpe sang lang ya sha re. Hpa majaw anhte ru tsang jawm hkrum ra ai? Karai Kasang lata la sai gaw, Karai Kasang gaw India IKBC hpe lata la sai. Lata la hpe hkum lata la mung n mai ai. Ya she hprawng na nga ting n mai sai. Ya nnan htawn shang wa ai nu na ni mung, ndai n loi hte rai nga nga na, hprawng yan ting hpang hkrat mat sai. Manmaw ga kaw na dai ni hte lu hkra hpyen yan ting, hpung woi sara ni sha n re, dai gaw Manmaw bu ni ya lu hkra nga taw nga ngu gaw, dai ni gaw, dai lup dai hpang ga hpe n ja ai ngu sha n re, makam lam hku mung shanhte chye. Ndai sasana du di shara, shanhte yawng taw marai sai kaw na n nga sai. N nga hte gaw, Manmaw ngu ai n nga yang, KBC ma n nga sai. Nang gaw sasana ma n nga sai, sasana du di shara n nga. Catholic ma dai gaw sha, Hkristan sasana ginjaw shara, kadai n mai n tam. Dai majaw, America ga gaw e, Kachin Holy Land tam yang, kaga state ni complain hpa n mai. Nang gaw nga nanhte ni lata la mung n re, kam ai mung n re, nga nga let shi shi byin mat wa re majaw, ndai gaw Karai Kasang mauhpa bungli galaw hkyen sai, ngu hpe sha, his expectation e manu mana dai hte anhte mu na re. Ngai kam ai. Dai ni nang kaw nga ai nanhte nu na ni e, hpu kawa ni, nanhte ni asak kaba mat na n-gut gu mat wa ai ten du hkra, ndai mauhpa lam hpe law law mu na re. Ngai gaw makam sham lam hpe myit dat ai shaloi, ngai gaw shinggyim masha galaw hpe ngai nau wa mi a yung n nga, nau ma myit n lawm ai. Gade hkyik rai nga ting, myit n lawm ai. Mauhpa Karai Kasang hpe, shi a lam hpe hkaja na, shi hpe chye mat ai shani kaw na, ndai amazing ba, wonderful hpa, oh, Disneyland sa, nye matu gaw hpa n lak lai. Shanhte hpa baw galaw nga ngu hpe hkan yu lam hpa ai. Gade lam, shanhte jat wa ai ngu hpe hkan yu lam hpa ai. Karai Kasang mauhpa, mauhpa galaw mat wa hpe, IKBC hpung masha ni, IKBC nawku hpung ni mu na ra. Masha galaw na n re. Nkau mi gaw masha hpe yu nga, masha galaw na n re. Karai Kasang gara hku galaw nga ai, ngu hpe yu ai re. Ga shawng anhte, Myen mung, mungchying masha law law nga. Dai ni Kachin ni hpe Karai Kasang lata ai, Myen mung ting gaw. Nanhte nkau mi na na re, dai ni majan byin ai shaloi tsun ai. Oh, shanglawt asuya gana ye ningbaw ningla ni tsun ai. Anhte Kachin ni gaw Myen mung a kam maga a matu loi gaw naw machyi hkam ga. Dai ga hte shaga yaw. Kaw de dai hku she shaga. Dai madang hku na sa taw le, ninggawn mung sa ngu dai hpe sa. Loi gaw naw, anhte Myen mung mung hpawng pyaw wa na matu, anhte Kachin ni loi naw machyi hkam ga. Ndai hta le. Kasa Pawlu tsun ai dai sha le. Ya anhte gasat taw, ningbaw ningla ni jahkrum, anhte mung shawa ni jahkrum, aloi sha le. I ya nga na nga dai hku grai hpan ya ga ai. Mangut lam hku tsun ai shaloi, htaw lu ga na anhte hpunau Kayin ni hte Myen ni a labau gaw grai n pyaw ai labau ni dai nga. Manu mana sat hkat rin hkat ai. Shanhte na labau ni wora, Ayeyarwady Myiwa chyum bawm ga de ngai Kayin sara manang ni hte ngai shahta jang, shanhte na labau ni grai hkup hka, shanhte shahta. Anhte Kachin ni hte gaw, hpunau Myen ni hpa mung n rawng ai. Anhte ni mung, hkum sa shala law, hkum sa shala law, ngu tsun taw hpa ra. Ndai ni wa shala, wa shala na, dai gaw, baw dinghkrak ya dat. Shanhte sa wa baw dinghkrak chye na, anhte gaw shala hkat taw hpa ra. Nkau mi gaw dai hpe manu mana majan tsin ya nga, dai madang n du ai. Majan ram ngu gaw, anhte nambat langai, nambat lahkawng majan ni hpe shingran yang hte majan madang rai nga. Anhte ndai hku ni n mai nga. Ya Jinghpaw mung de sa yu yang, dai gaw a pyaw ha, gaw Chyum jawng lung ai, a pyaw sha lu lung ai. Shanhte mung hpa n sa tsang ai. Dai hku anhte, dai gasat ai ni gasat, shan na bungli shanhte galaw ai. Tsun yu gaw, machyi hkap ai hpe tsun. Anhte ndai machyi hkap ai gaw, Karai Kasang bungli shabyin mayu ai lam lama mi nga majaw rai nga. Labau kaw shi galaw mayu lam lama mi nga ai. Israela masha ni n chye na, n chye na majaw, myihtoi Esaia gaw shadum ai. Esaia 49, kaji 6 kaw e, myihtoi wa ndai hku nga tsun ai. Yaku a amyu ni hpe bai sharawt nna, naw ngam nga ai Israela masha ni hpe shagrin da na matu sha, nye a shangun ma tai na, na a matu amu kaji naw rai nga ai. Maigan amyu ni a nhtoi tai na hte, lamu ga htum hkra nye a hkye hkrang la ai lam tai na matu mung, ngai nang hpe naw san da na nngai. Uropa dan ting, Amerika sha ndai mahkra a matu, Indianapolis hpe lata la sai, kun di n chye. Lata la sai bai ngu yang gaw, ngai gaw Karai Kasang na shara gaw bai rai mat. Rai timung, maka hpe yu yang gaw, grai dan dawng ai hku, Israela masha ni n chye na ai majaw, myihtoi wa hku na Karai Kasang gaw shadum ai. Esaia ndai ten gaw, Babulon kaw Israela masha ni bawng dung nga de hte re, grai pyaw taw nga de hte, masha na mungdan kaw bawng dung nga re, ning re ten gaw, Israela masha ni hpe tsun ai. Nanhte dai shada hkye hkat na, shada sha le hkat na matu, dai amu kaji re. Nanhte hpe yaw shada gaw, mungkan ting na matu, Karai Kasang a sakse tai na matu, lata la ai. Dai ni anhte a kahkyin gumdin ai lam hpe e, grau hkrang shapraw lu magang, Karai Kasang a bungli grau awng dang magang. Yanhte shani sha, sara manang langai hte ngai Facebook ashe hku na shaga hkat, Messenger hku na. Amyu myu mung sa lam mabyin lam ni shi mung shi maram shi tsun nga ai. Rai timung ngai langai sha, ngai chyum masa hku tsun na ngu, anhte gaw shada bawng ban, htai lai hkat ai. Ngai mu ai langai sha nga ai. Ahkyak gaw Karai Kasang bungli byin lu na matu, anhte mungdan simsa ngwi pyaw ngu sha byin n re, yang hkra up ki byin mat na matu gaw, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni gaw, mahkra hpe yawng hpe woi zinlum lu ai ningbaw ningla ra ai. Sectarian leadership n ra, leader n ra. Yawng hpe woi zinlum lu ai ningbaw ningla ra. Shaloi gaw, ngai rai na kun, shi rai na kun ngu tsun na lam n nga sa. Ningbaw ningla ngu gaw Karai Kasang hte lata dat ya. Ra agyi laika hkan e anhte mu, ra sai nga Karai Kasang hte shapraw dat ya. Ngai tsun mayu gaw, n shapraw ya nga ai, ngu sai kaw na gaw, anhte wa disqualify naw rai taw, Karai Kasang jaw na standard gaw anhte n shang ai. The whole ndai yawng hpe woi myit jahkrum ai leadership lu na matu, leader lu na matu, Karai Kasang shabyin dat yang byin ai hta rai. Ya du hkra n shapraw ya nga ai. Hpa baw ta, hpa baw naw ra nga ta? Ngai Chyum jawng kaw e sharin ai shaloi, jawng ma ni hte, dai ten gaw majan ma gai naw gasat hkat taw ai ni gaw, shanhte gaw tsun nga, gara hku, wora Myen asuya ni n kaja lam hpa nya gara hku, tinang hkrup sha, katut sha hpe sha tsun nga, anhte gaw beyond dai hpe lai na yu na, Karai Kasang a kasha ni gaw current situation hpe galoi n yu ai. Lashi byin taw nga hpe yu na bungli galaw ni gaw, this is very secular. Secularism hpe rai. Beyond hpe e, galoi mung dai hpe myit ra. Ya ngai course work la gaw, leadership hte seng na lawm nga. Vision nga tsun nga. Vision grai ahkyak ai, vision nga ye. Ya anhte gaw ndai vision ngu ai gaw, anhte na hku tsun ga nga yang, Karai Kasang kaw na anhte hpe jahpaw jahkrang ya ai lam ni rai nga ai. Jawng wa ni e ngai tsun ai, anhte ni shut nga ai. Anhte gaw, anhte galaw na bungli hpe anhte n galaw ai. Ngai mu mada ai, n galaw ai ngu hpa baw ta? Anhte hte rau nga ai, Sam Hkyeng ngu ni nga ai. Anhte gaw Sam Hkyeng ngu sha ne law, Sam Hpan hkum hkra nga ai. Jinghpaw mung gaw, anhte hte gaw hku nau hku she le, ngai laika buk shale kaw ma galoi mung lawm ai. Hku nau Sam ni kaja kaja nau hkum tsun, kaya jahpa de gaw ngai galoi mung tsun ai. Shanhte n nga, anhte shat pyi n hkrup ai. Jinghpaw ni galaw ai hkauna gaw, chye mi sha anhte sha na lam a chye galaw. Tan lan gaw, wan leng lam mayan, Hpunau Sam ni galaw ai, hkauna, manu mana, htinggaw langai mi galaw gaw manu mana e. Dai hte, anhte ni lu sha nga, hpat htu san law, hpa law nga e. Ndai hpunau Sam ni hpe anhte Karai Kasang hpang hte anhte n woi sa ai. Grai na sai gaw, anhte na makau kaw sha nga, anhte shanhte hpe, Yesu Hkristu hpe chye hkra anhte hpa n galaw ai. Dai ni de du hkra ma n galaw. Anhte na galaw ai sasana ngu grau na gaw, anhte gaw, amyu ta yi, amyu sha lam nga ga baw hte, anhte dai sha chye. Kai Nehru byin ai ngu nga i, chyum masa hku tsun ai. Shaloi gaw, jinghku n shatai la yang gaw hpyen tai wa sai. Aw, nanhte gaw jinghku n kam tai i nga, Karai Kasang shanhte hpe, dai gaw, rai gaw galaw shun dat sai gaw. Kai ya, Samhkyeng ngu na mi le na hte, nhtang de, anhte hte she n pyaw hkat na, rau nga na, n pyaw hkat na, ga baw le sai lu. Dai sha naw rai nga ngu dai naw yu mau taw nga. Aw, dai rai nga ngu na naw nga nang. Anhte amyu lakung kata kaw na hpunau li su nga na bai de wa sai. Dai hpe anhte gaw mung sa sumkrat ngu na chye na. Chyum masa hku nga nu. Karai Kasang lata la amyu ni, shi galaw ra bungli n galaw hte, hpyen shalaw ya gaw Karai Kasang a htung rai sai. Israela masha ni hpe yu dat yang, atsawm sha Karai Kasang tsun ai matsun lam hta shi sa lu nga yang, hpa n ra, grai, grai manu hku na shi byin lu nga. Dai hte dai mi yit ai hte, makau kaw na hpyen Hpilisti law, hpa law du wa sai, majoi nga na, ga shadawn ni grai nga i, hkawhkam labau ni hkan e, law, anga nga Egutu kaw na ni du hkra htim lu wa na wa gasat ai. Hpyen law wa, hpyen law wa sai kaw na gaw myit rai. Dai ni Kachin ni hpyen law wa. Hpyen law wa sai kaw na gaw, Karai Kasang lata la ai maka mat wa sai gaw, mat wa yang, dai generation hpe Karai Kasang la gaw, next generation hte remnant hte bai bungli shamat gaw n shamat. Ga shadawn, Indianapolis ya nga taw nga ai, tsawra ai anhte nu wa ni, nanhte n kam gun ai rai yang, n ra. One way or another, nanhte yawng gumawng mat na re ai. Rai timung, nanhte na generation kaw na bai hpang. Karai Kasang gaw galoi mung kalang lata da sai nga sai kaw na, galoi mung n shahten ai. Ngai galoi mung tsun ai, Manmaw hpe galoi n shahten ai. Ya na ni maka n kap yang, dai ni pass away. Next generation hpe Karai Kasang bai bungli. Ya anhte gaw dai hku gaw n mai. Anhte gaw dai hku disqualify gaw n mai lawm ai. Ngai gaw dai hku sha hkam la. Ngai hkam la ai makam gaw, mungkan ning Karai Kasang hte seng ai re ai majaw, mungkan mahkra ngai hte seng ai. Only locally kachyi kachyawk mi hte sha anhte bungli lam tsun taw nga sai kaw na, Karai Kasang n pawt yang kadai pawt na, anhte hpe lata da ai. Dai majaw, Ruth Tsang jawm hkrum ga ngu tsun ai gaw, jam jau hkrai jam jau na matu n re ai. Dai ni anhte Jinghpaw mung kaw e popular byin ai ga nga ai. Hpa gaw nga i nga yang, ai majan n nga yang n byin ai law, nga wa sai ya. Majan n nga yang n byin ai law, hpa majaw, majan n nga yang, ramma ni mung grai hten wa ai. Nang hpa mung gau nyam wa, masha kaba ni gaw nang hpa business galaw ai. Nanhte n chye nga, anhte hpung masha ni htaw de, nang hpa business grai chye galaw wa re lu, yawn hpa wa re lu. Ga baw gaw lungseng nga, lungseng n re ai nu. Kata gaw nang hpa business galaw. Dai majaw, ya na zawn de, majan ngu gaw, anhte hpe Karai Kasang hkye la nga ai, ngu hpe chye na wa ga rai nga. Ading tawk n chye na timung, majan n nga yang hten wa ai, anhte hpe n mat wa ai, jaw ai, jaw ai. Ya, ndai hku na majan hte karang na yawng, dai hku rai n rai galaw na ni mung n mai galaw mat. Ga baw gaw pyi galaw gaw, gau loi ai galaw, n mai mat sai. Chyeju pyi dum ra. Myen asuya hpe Aung San Suu Kyi e grai chyeju dum ra. Ngai gaw chyeju dum ai maga ai. Chyum masa hpa mu dum nga. Aung San Suu Kyi wa, dai nye bik ra ai. Ndai Kachin ni, shanhte hku na chyawm gaw, roi she n nga i, anhte gaw pyaw she na nga gaw. Dai ni gaw naw sung ma ra nga, shanhte sung ma, shanhte sung ma n gang, anhte gaw hkrak magang, karang, karang, anhte mung, hpyen masa mung kung ra, hpa mung kung, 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 kung. Ngai gaw ndai maka hpe hpa baw mu lu i, anhte amyu ni hpe lata la ai, Kachin hpe lata la ai ngu ngai gara hku mu i, majan byin ai hte, anhte masha ni maigan de pru mat na matu chance grai law ai. Grai mai byin ai. Rai timung, yawng n mai sa ai. Ya nanhte sa mat wa ni gaw option A, selected, ne selection ni nga. Selection ni ngu mung lu ai wan rai nga mi, tsun ai, lu tsang jawm hkrum na. Selection ngu, lu tsang jawm hkrum na selection. Gaw gaw nga ai. Yawng n sa na matu nang galaw gaw, n sa hkra, yawng n mai le hkra, asuya mat ai hku galaw ai, n mai hkra, mai le ai nga na yawng Miwa wa hkap la hpa de yawng le sai. Masha hare gaw i kadai mung, si wa baw katu cha baw kadai mung wi, Miwa wa mung hkum shang, kwi mi pyi hkum shang, dai gaw, anhte gaw bai gai bai yawn la i a ga, anhte Israela mungdan de sa wa ai shaloi ngai atsawm sha hkrun lam hpe yu. Mungkan ga ntsa, ndai hku hkrup di na sa yang ngut ai hpe, masha mungdan n mai lai, Arab mungdan ni a, panglai hku hkrai hkan ra, chyi pyi bai ni a n mai panglai hku sha, ning Israela nbungli, dai gaw amyu kaga langai man jawn ai, anhte zawn re ni sha re, Holy Land sa ni sha, yang Israel masha hkrai sha re, dai gaw panglai sha hkan ra, bai ni a yawng Muslim mungdan n mai n mai kani bai dai panglai hku, dai majaw hkrun lam grai galu, Karai Kasang a sung ma da, dai hku awk gadu shaloi sha shi la jaw hku hkra, dai hku hkrup la ngut ai hpe, anhte zawn kam ai de kanu hkawm n ma, hpyen majoi hpe shalaw da ya. Dai majaw, dai ni anhte a mabyin ni gaw, Karai Kasang shi woi taw nga ai. Ya anhte hpyen tsinyam sen gade re, gade law nga anhte n dang bau hpa, anhte dang bau na mung n lu bau. Karai Kasang kaw masing nga, woi na Israela masha ni mung, refugee kaw na hpang ai sha ni mung, ya anhte nang kaw nga ai ni na daw hpe ru tsang jawm hkrum ga, ngu hpe tsun ai shaloi gaw, ya nang kaw nga ai anhte nu wa ni, ngai mu mada hku rai gaw, nanhte a kashu kasha ni hpe, tinang na daw n myit tim pyi naw, kashu kasha ni hpe something byin hkra, Karai Kasang a lam hta e responsible person byin hkra galaw na lit n rai nga. Ga shadawn ya nang gaw anhte Sunday school woi galaw ma ni re. Ma ndai ni American na hka cha gara hku mi rai timung, ndai ma ni gaw kaba wa yang, mahkawn shabrang ni tai yang, ndai lu mai galaw ting n pyaw na rai nga. Mahkawn shabrang tai zet mayu ting zet n pyaw. Hpa majaw nga yang, nang gaw chyum masa e, anhte a hkalup makam hkringhtawng ni yawng dawk bang gaw, le gaw zet mayu, anhte hpa le, ka mayu ting galang, anhte hpe chye taw ai, chyum laika bai chye taw ai yawng, shanhte hpe dai gaw, kalang ta hpring jahkrat ai rai nga, Karai Kasang hpe n mai tat ai. Na American gade hkying kai ni shanhte hkan mat na ta? Rai timung, galoi mung, shan sha timung zai lu lawm ai hpa ye. Agyi sha na nga timung zai lu lawm, bai gyin wa ra. Karai Kasang hpang de bai gyin wa ra. Sumlaw anhte ru tsang jawm hkrum ga ngu, Karai Kasang a magam bungli hpe, ndai ru tsang ai, jam jau ai suffering hpe, grai, Karai Kasang a magam bungli lam ga de anhte chye myit na matu, kasa Pawlu gaw shadum ai le. Yesu mung sape ni hpe dai sha sharin ya. Ya anhte na lit gaw, galaw na, ndai America kaw du na, dai hta grau na shaman chyeju nga na, hpa baw naw tam? Ngai gaw nkau mi gaw, hpa baw naw tam na ta? Nanhte hta ngang gaw, ngai gaw pyi naw, ya ten grau ai zawn pyi nga ai. Ndai asak kaw wa hta jung lung taw, nli galaw na ten kaw wa jung lung taw nga, n lung na mung kadai hpa n nga. Jung lung na tinang na tinang jam jau tam la, myi sat gaw jat wa ai hte, ndai gaw machyi wa pyaw ai n rai. Ye. Nye jam jau lam mung ngai, tsawmra yang ya hte, sara hkan naw hte shahta, shaga yang, shi tsun ai ga langai chyawm grai hkrap. E, hkau e, anhte gaw jung lung ai ngu hpe, jung lung ai hku n myit ai sha, Karai Kasang a bungli galaw nga ai ngu hku myit yang she hkrak re. Ngai n dum ai langai hpe shi shadum ya rai sai. Ngai mung, nanhte zawn re ai jung lung taw ni hpe yu na n-gun la sai. Shanhte gaw 50 nba de langai sai ni rai nga. Ngai gaw n du shi re majaw, n-gun la sai rai sai. Bungli hku e, Karai Kasang a bungli galaw nga, ya ngai Karai Kasang a bungli galaw hku she jawng lung ai hku she rai sai. Laika hti timung, wora awng ai daw, n awng ai daw ni, amat daw n awng ai hte n sai. Nang gaw, set pa wa gade jat wa ai, ngu dai nan ngai suffering. Ya ngai lung ai jawng mung, ndai Lutheran jawng ngu gaw, anhte ndai Protestant ngu byin wa na, Reformation ngu, Roman Catholic kaw na garan pru wa, 15th century, 14, 15th century wa. Martin Luther ngu Germany na, shi mung wa jau na nga. Dai kaw na, Chyum laika masa gaw ndai hku re nga shi, jahpaw jahprang na Protestant ngu hpe, woi na. Dai kata gaw she, ya na Lutheran law, Baptist law, hpa hpa ni anhte ni. Lutheran gaw dai daju rai nga, Martin Luther hpe tep taw ni rai nga, German base rai nga, Protestant na lu gaw, dai majaw ngai gaw dai hku sha shachyaw na, origin hpe, Protestant na origin hpe hkaja nga ai. Dai ngai sa lung ai jawng mung, Lutheran hpung kaw na sha gaw, ma nu, mana conservative traditional, America gaw dai zawn re pyi n mu ga, Lutheran dai ni gaw hpa gaw i nga, ma ma law law shangai. Ngai dai Lutheran pastor langai hte hkum yang, ngai kajawng mat wa. Asak gaw ngai hta gade gaw ngu ba, li manga ning pyi ngu ba na. Woi ngai du shaloi, dai sara hte hkau na re shaloi, shi nta woi sa, aga, ngai ma law sai ngu wa pyi, ngai su mat wa. Mahkawn shabrang re ai kaba kaw na, tarin taroi re gaw, madu jan hpe yawng kyip kyip re. American nta nga ngai dai kaw sha, yu ma wat ai, ma ni hte re nga gaw, tan shin ye gaw n nga sai. Sa, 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 nga hte mawdaw kaba gaw yawng, marai jahku. Ka ngai gaw n-gun la na dai tradition e i shanhte dai dai ni rai sai. Karai Kasang lajang na re, dai sha re. Ndai ma shi yawm ai law n law ni na, ya anhte ni, nkau mi anhte ni shangai mayu ting n lu shangai. Grai shangai mayu ting, nkau mi pat. Ya nang ndai gaw anhte nang kaw na lit gaw, kaga hku anhte American ni hpe wa tsun hkawm timung, nau n rawt. Anhte nang kaw na mai gaw shangai tik tik sha mai. Population. Kaga hku jat wa na lam ma daram n nga. Hpang e America de nang htawt sa wa na mung daram n nga. Daram mung n loi. Nang kaw na lit gaw, shangai tik tik, sharin na hte seng na mara asuya lit la. Anhte htaw de gaw, sharin e du hkra tinang lit la ra de sumra kazawng. Nang kaw gaw yawng hkra, Karai Kasang shabyin ai, ru tsang ai lam gaw nga na re. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, Karai Kasang a lata la ai lam gaw mauhpa re. Dai ni anhte n dum ai re, anhte n chye na re. Tim, Karai Kasang gaw shi lata la sai ngu ai masha, amyu, shara hpe prat shanat galoi mung n shaprat ai. Betlehem ngu ai gaw, anhte laklak lai lai hpa kaga yu na lam n nga. Rai tim, Betlehem ngu tsun ai hte, Madu Yesu Hkristu shangai ai shara, IKBC gaw Betlehem hte she wa bung lawm ai. Ndai kaw na hpang mat wa. Dai ni spreading byin mat wa. KBC makang hpunghtawng ngu hpe shachyen mat wa ai. Ginra daju ni tai wa. Anhte mauhpa re kadai wa shabyin na mung n re. Masha hpung n re, anhte hpung woi sara ni man n re. Dai majaw ngai nanhte hpung masha ni hpe lai mung n-gun jaw na tsun. Sara ni woi de mung n re. Hpung masha ni grai kung ai hpung salang ni woi de mung n re. Karai Kasang shabyin sai, lata la sai nga sai, wa na hprawng n lawt ai. Yona zawn hprawng mayu ting n mai. Dai majaw, mauhpa Karai Kasang a chyeju mauhpa magam bungli hpe mu mayu yang, ndai Indianapolis kaw tsawm sha nga. Dai gaw mada yu gaw, yawm dik gaw dai gaw, shang lawm na mada yu gaw nga mu na. Mu na re, tinang tsim sha nga yang, kasha ni shamu wa na ra. Hpang galaw, hpan chye galaw law nga yang mung n ra. Ye, shi na shi, Karai Kasang bungli shabyin ai. Karai Kasang gaw dai hku bungli galaw. Masha atsam hte gade kung na byin ai n re. Shi shabyin ai lam ni hta ndai hku sa re. Dai majaw tsawra ai nu wa ni, kasa Pawlu tsun ai, Hkristu a hpyen ma kaja zawn, hpyen ma nga sai kaw na gaw, hpyen na rit kawp tara gaw hkrak hkrak hkan sa hte maren, Karai Kasang a mungga hpe chye taw nga sai. Hpa baw galaw ra ai, kaning re sa ra gaw chye anhte mung, ru tsang lam ngu gaw, anhte a matu gaw, kasup hpa, just a game le. Adventure masha ni gaw, dingsang pyi tam la, ga shadawn, ya hkawt myit hkra ni anhte mung byin wa na re. Myen mungdan gaw gara hku naw byin wa na gaw, ngai zawn nawn yang gaw, Myen mung ting pyi Kachin ni woi awn ra na kun she mu nga. Ye. Myen ni woi awn yang nau byin ai. Ye. Karai Kasang ni ap wa na kun pyi n chye. Shaloi anhte mung refugee ni hkap la ra wa. Ya, mungkan ting na refugee ni America de du. Anhte hku yu yang gaw, manghkang tam la ai nga. Anhte hku yang manghkang. Ndai shanhte gaw, dai manghkang hpe, ye, Karai Kasang hte rau shanhte ran lu nga. Shanhte mungga chye ni re majaw. Anhte hpe sha n re ai, makam n bung ai gaw hkrit hpa re ai nga makam ni e, ating, welcome sa wa le. Dai ni hpe ning garang tina shatsawk nga, hpungjan ni hpe mahkra nang gaw shatsawk nga. Manghkang hpe hprawng ai n re ai. Ngai galoi mung, shadum na tsun tsun re. Myen ni a, ndai Buddha flow rai nga, လူသာလာပါ ပြဿနာ ခေါ်မလာပါနဲ့ nga i. Ndai zawn e philosophy ni wa anhte hte opposite re ai, ngu ngai tsun. Kalang lang anhte wa kai ai hpe ha myit yang dai hku kai hkyak. Chyum laika gaw tsun ai, Yesu tsun ai, hkyi ba la nna lit li gun ai ni e, ngai hpang de wa, anhte gaw dai zawn re ni hpe tam ai. Anhte gaw ပြဿနာ ခေါ်မလာပါနဲ့ nga sa na anhte mung hkyaw da na. Maren sha, masha amyu ni zawn. Tsun mayu gaw, Karai masa hta mung anhte kung hpan di na, Madu Yesu Hkristu a mungdan, Karai Kasang a mungdan lam a matu, anhte ni yawng sa, yawng hkra, lahkrit lara hte ru tsang jawm hkrum ga, dai ru tsang gaw shaman chyeju re. Dai shaman chyeju gaw anhte n myit madaw ai, mauhpa anhte mu na re, hkam sha na re. Qualify byin na n re ai, rai tim, nang kaw nga ai present chyeju re sai. Dai chyeju hpe anhte mu la na re, ngu na, ndai ga baw hte, nanhte nu wa hpung sha ni hpe e, n-gun jaw mayu re, chyeju kaba sai.